Tallimanngormat novembarip 19-iat tassaavoq angutit ulluat. Taamaattumik angutit ikorfartoqatigiillutik oqaloqatigiittartut sammisassatta ilagaat. Angutit anguteqatiminnik arnallu arnaqatiminnik aappaqartartut ullutsinni qanoq isiginiarneqartarpat, qanorlu misigisarpat. Tamanna aamma aallakaatitsinitsinni paasisaqarfigissavarput. Pulaartugullu siulliit aajuku ingereerput, tassalu Nuummi angutit oqaloqatiginnittarfianniit John Peter Rasmussen Petrussen, kiisalu aappariit Kaj Peter aamma Poul A. Møller Heinrich. Tikilluaritsi. Siullermik John Peter Rasmussen Petrussen, Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni oqaloqatigiittarneq maannakkut qanoq ingerlava? Nuummi angutit oqaloqatigiiffiat ataasinngornikkut ammasarpoq. Kommuneqarfiup sermersuup illuutaani meeqqat ilaqutariillu illuanni Holbæksvejimi. Ataasinngornikkut arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut. Oqaloqatigiinneq taanna nangeqqikkumaarparput. Taava ilissi aappariiuvusi Kaj Peter Møller aamma Poul A. Møller Heinrich. Katisimasuuvusi tassa aappariittut. Qanoq katisimasuunersi aappariinnersi pillugu qanoq isigineqartarpisi? Tassami. Ulluinnarni naapittakkatsinnut inunnik naapitsigaangatta nuannaarutigineqartarpoq aamma. Soorunami illuatungaani aamma akerliliiniartunik naapitaqartarpoq. Kisianni amerlanerpaajupput nuannersunik naapitaqartarfiit. Pissanganaq oqaluttuassasi. Tassalu Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. John Peter Rasmussen Petrussen, tallimanngormat angutit ulloraat, illit ulloq taanna qanoq atortarpiuk, immaqa atorpiuk? Tassa imaattoq, angutit ulluat taanna iluamik atornikuunnginnakku, kisianni tassa paasivara angutit ulloqartut, tassa International Mannedag taanna. Sulivunga aamma ilaqutseralungalu soraarama. Aap. Angutit oqaloqatigiittarfeqarnerat qanoq pisariaqartinneqartigiva? Ullumikkut uanga isumaqarpunga soorlu maani Nuummi illoqarfissuarmi pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut pivoq. Orninneqartarpoq. Uani oqaatigerusuppara orninneqartarnera ukialerneraninngaanniit aallartittarpoq upernaap tungaanut soorlu aasaq. Aasaq takkukkaangat taava unikaallattarpugut feriarlutalu. Kisianni tassa pisariaqartinneqarpoq malunnartumik. Sooruna angutaannaalluni oqaloqatigiinnissaq pisariaqartinneqartartoq? Tassa angutit inooqataavugut aamma innuttaaqataasuulluta. Taavalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq angutit oqaloqatigiiffianni orniguttarneq. Tarnikkut timikkullu arlaatigut erloqassuteqarneq, aappaqarneq, suliffeqarneq, inissaqarniarneq, allallu imaattut ajornartorsiutit oqaasinnguinissamik soorlu unittooqqagaanni taamatut orninneqarsinnaavoq angutit oqaloqatigiiffiat. Taava suut eqqartortarpisigit taamatut oqaloqatigiikkaangassi? Tassa soorunami tikilluaqqusisarpagut tassani oqaatigisarparput imaattoq. Orniguttut nalunaarsorneqarneq ajorput. Taavalu oqaasinnguinerit imaattoq. Avammut ingerlateqqinneq ajorpagut illu tassani piffimmi unnuk tassani, tassaniittarput. Aamma politikkimut attuumassuteqanngilagut. Aammalu angutit atoqateqariaasiat suiaattunullu imaarnarnua atoqateqaasiaa aamma apeqquserneqanngilaq. Taavalu aamma angutit upperisarsiornerat aamma apeqquserneqarani. Taavalu ataqqeqatigiinneq aamma taanna imaattortarparput. Taavalu aamma upperisamik aamma apeqqusiineq ajorpugut. Aap. Taava soorlu unnuk oqaloqatigiinnissatit nalleraangat suut eqqartorneqassanersut qanoq aalajangertarpisi? Imatut qulequtaqarneq ajorpugut. Una Nuummi angutit oqaloqatigiiffia tassa ornittagaavoq inuit angutit ataasiakkaarlutik qamanermiutik oqimaassinnaasut oqaasinnguinissaq taanna pingaarnerpaatut isiginiarneqartarpoq imaluunniit oqaasinnguineq tassa taanna pingaarnerpaavoq. Misigissutsit, oqimaatsut imaluunniit aamma unamminartut aappaqarnermut tunngasut, qitornaqarnermut tunngasut. Soorlu aatsaannguaq eqqaasakka. Taava pisariaqartitsineq qanoq annertutigisarpa? Pisariaqartitsineq eqqarsaatigalugu ilaanni amerlavallarneq ajorpugut takkuttut. Tassa nammineq kajumissuseq tunngavigalugu ammaasaratta. Inuit marluukkajuttarput ammaasut. Taavalu ilaanni tallimat sinnertarpagut angutit imaluunniit qulit tungaanut. Kisianni tassa tallimat missaanniikkajuttarput takkuttut. Ikinnerusarlutillu amerlanerusarput. Taava takkuttartut angutit qassinik ukiullit soorlu ornigukkajunnerusarpat? Ornigukkajunnerusartut tassa 20 sinnerlugit ukiullit taava qummut, tassa 60 tungaanut ukiullit imaassinnaagulluunniit ilaa ukioqqortunerusut. Tassa imaappoq assigiinneq ajorput qassinik ukioqarneri kikkut tamarmik tikilluaqqusaasarput. Aap, ilumoorpoq. Ja. Soorunalimi pikkunarsinnaasarpoq, uanga nammineq 2014-imi peqataasalerpunga. Tassani aallaavigiunerpaasara tassaavoq angutit pisariaqartitsisut tusarnaarneqarnissaq taanna aamma imaattortarmat, pisariaqartarmat. Taava uanga nammineq kajumissuseq tunngavigalugu peqataasalernikuuvunga aallartimmat 2014 maani. Taamaasilluni aamma uanga nammineq inuttut aamma atuisuusinnaasarpunga arlaatigut. Minnerusumik annerusumilluunniit aamma ajornartorsiuteqarlunga. Taamaalillutit aamma illit tusarnaaginnarnakkit arlaatigut iluaqutigisarsimassavat. Taamaappoq, iluaqutaasarpoq. Uterfigeqqissavatsigit maanna Qaqortumi ilanngutassiami takusaqassaagut, tassa Qaqortumi angutit ikorfartoqatigiiffiat ukiut marluk matuma siorna ingerlajunnaarpoq. Oqaloqatigiittartuni peqataasarsimasoq paasisassarsiorfigaarput. Qaqortumi angutit ikorfartoqatigiit ukiualuit matuma siorna ingerlagallarmata. 55-inik ukiullip Hans Mikaelsenip peqataaffigisarsimavai. Oqaloqatigiinnialissagaanni isumaqarpunga piginnaaneq pigisariaqarnagu. Nammineq qanoq ammarsinnaatiginersoq. Saniatigullu qanoq tunniussisinnaatiginerluni. Apeqqutaasorujussuusarami aamma. Hansip tunuarsimaarnani angutit ikorfartoqatigiit akuliuffigisimavai, tamannalu Hansimut iluaqutaasimaqaaq. Aajuna immaqa aallaaviugunartoq nammineq takusinnaanngoraanni. Taava alloriarneq siulleq pisarami taamatut. Nammineq takugaanni ikiortariaqarluni, immaqaluunniit kukkulluni, immaqaluunniit utoqqatsernerinnarluunniit. Tassani alloriarneq siulleq inummiittarami. Oqaloqatigiinnermimi sakkussanik pissarsiaqartarneq iluaqutaafeqartarpoq. Taamaattumik angutit oqaloqatigiittarfiat pisariaqartoq Hans isumaqarpoq. Ilumoorpoq angutit immaqa aqqusaagai imaannaasinnaanngeqaat, sakkortusinnaasarami angutit amerlanertigut. Ilaatigut soorunami arnat taamaattarput. Kisianni angutit nukitigut, oqaatsitigut, immaqa nukitsisinnaanerat atorlugu taamatuinnaq inuuneq ingerlanerani isumaqarpunga aaqqikkusullugu takusinnaanngoraanni. Alloriarfissatsialaavoq ikorfarteqatigiit angutinut. Hansip Qaqortumi ikorfartoqatigiit ukiut marluk matuma siorna unissimanerarpai. Ikorfartoqatigiittarnerlu iluaqutaaffeqartarmat maqaasinarsinnaasarnerarlugu. Tassani aqqutigisavut immaqa tusaaneqartutut itsissaassagami, ittarami. Taavalu saniatigut oqaluuseralugu, qaqillugu, eqqartuinneqarpalaartutut inuk ajorami pitsavigisarami taamatut immaqa oqaluuserinermi, alloriarnermi inuttut. Kisianni ilaannikkut inunnguakkuluugatta tappiiffeqartarpugut. Taamaakkami ilaannikkut peqataasut aamma ikorfartarnermini immaqa imminut siunnersoqatigiillutik, kimilimmik annissinnaasaannik, sakkut atorsinnaasaannik immaqa oqaluunnitsinni pissarsisaratta. Hans Mikaelsenip aamma oqaatigaa inoqatiminik pisariaqartitsisunik ilaatigut oqaloqateqartarluni. Kaj Peter aamma Poul, ilissi oqaloqatigiittarnissarsi qanoq pingaartittartigaasiuk? Ulluinnarni soorlu aaqqiaginngissuteqaraangatta oqaloqatiginnikkut qaangerniartarpagut. Tassa aamma immikkooratta uiga oqalunnerullunga nuannipaannerullunga. Taamatut aamma immitsinnut tulluariittorujuusinnaasarpugut. Taava ilumoortarpa oqaasii? Ja. Ilumoorfeqartarpugut tamatta. Oqaloqatigeeraangassimmi taava qanoq misigisarpisi? Tassa iluartaqaaq oqaasinnguisinnaanani taanna. Uanga aamma nammineerlunga ukiut kingulliit oqaasinnguisinnaanani taanna annertuumik ilinniarfigigakku suliffimma tungaatigut. Aappaqarninni aamma annertunerusumik ikiuutaasoq aamma malunnarpoq. Piffissami sivisuumi iluamik oqaluussimanngikkaanni qanoq kinguneqarsinnaava? Immaqa inuttut imminut ungasilliallalaarneq misinnarsinnaasarpoq. Taava oqaloqatigiinnerit ammaraangata annerusumik soorlu qannerusutut ilersarpugut. Poul, illit Allorfimmi katsorsaasuuvutit, oqaloqatigiittarneri qanoq ingerlanneqartarpat? Tassa oqaloqatigiinnerit ataasiakkaarlugit ingerlattarparput. Taamatut inuk tunngavigalugu oqaloqatiginissaa pingaartittaratigu. Aamma immikkuullarissumik tamatta assigiinngissuteqaratta oqaloqatigiinnermilu tassani ujartortarlutigu. Suna anguniarneraa paasiniarlugu. Katsorsaaneq inummut tulluarsarlugu ingerlattarlutigu. John Peter, ilissi Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni oqaloqatigeereeraangassi qanoq misigisimasarpit? Tassa paasisarparput soorunami inuit ataasiakkaat oqiliallattartut, soorlu oqaasinnguineq tassa taanna pingaarnerpaagami imaattoq. Misigisarparput unnuk akunneri marluk taakku ingerlaneranni ilaatigut inuk ataaseq siusinerusumik oqalussinnaagami kisianni misigisarparput oqiliallalluta. Taavalu aamma soraanngilaataani imaluunniit matunngilaataani minutsit 10 missaanni imaluunniit sinnerlugit imaat allamut saattarpugut soorlu qiimanarnerusunut, aniniassagatta imaat qiimalluta. Aap. Taava oqaloqatigiittarfissinni suut pingaartitarasigit? Tassa aatsaannguaq eqqaasakka taakkua oqaasinnguit imaattut, tassami nalunaarsuinngilagut orniguttartunik. Taavalu aamma oqaloqatigiinnerit avammut ingerlaqqinneq ajorput, illup iluaniittarput imaluunniit oqaloqatigiiffiit iluani. Taava tullissaaneq aamma soorlu nanginneqarsinnaallutik. Taavalu aamma politikkikkut attuumassuteqanngilagut aammalu angutit atoqateqariaasiannut aamma apeqqusiinnata. Taavalu aamma upperisarsiorneq aamma apeqquserfigineq kisianni taavalu aamma kingullertut ataqqeqatigiinneq tassani. Tassa imaappoq naatsumik oqaatigalugu kinaassusersiortuunngilasi. Tassa taama oqarsinnaavugut. Ilaanni eqqartorneqartut sakkortusinnaassammata arlaatigut soorlu ilinniarsimasumik peqateqarnissarsi pingaartittarpisiuk qaaqqussisarpisiluunniit? Tassa imaattoq, taamanikkut aallartimmat Nuummi angutit oqaloqatigiiffiat ilinniarsimasumik siuttoqarpugut. Perorsaisutut taavalu aamma psykoterapeutitut aamma atuarnikoq. Taassuma aamma taanna aqqutigalugu taassuma akisarpai angutit amerlanerpaat qanoq soorlu alloriarsinnaaneranik qanoq arlaannik saaffissaanik siunnersorlugit. Maannakkulli kisianni ajoraluartumik aamma piffissaallatsilluni aamma tunuarnikuugami. Kisianni uagut arlaqarluta oqaloqatigiiffik unittuunnginnissaa angunujarlugu qujanartumik aamma akuerineqarluta Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit suli atorsinnaavarput taanna illu. Ila angutit misigissutsiminnik takutitsisinnaanerat ajornakusoortartoq oqaatiginiarneqartarpoq assigiinngitsutigut. Tamanna ilumoorpa? Ilumoortortaqarpoq aamma taanna. Ilumoorpoq. Imaattoq tassa paasisarparput tamatta aamma perorsarneqarnerput assigiinngitsuusoq. Meeraallutali misigisat taakkua tassa tunuliaqutaasarput immaqa inersimasunngulornermi qanoq isiginnittaaseqarnerput, aamma misigissuseqarnerput. Aap. Soqutiginaraluaqaaq, maanna sammisamut allamut saattussanngoratta. Maanna eqqartugassarput tassaavoq angutit anguteqatiminnik aamma arnat arnaqatiminnik aappaqartarnerat. Tassalu aamma pulaartukka Kaj Peter aamma Poul, ilissi uigiippusi, qanga naapippisi? Tassa 15-imi naapippugut. Allaqatigeqqaartalerluta tassani siullermik. Kingusinneratigut daterluta illoqarfimmut. Taavalu kingorna katillusi 2016-imi. Assammiortaariarluta juunip aasallu qaangiupput septembarimi uima inuiini taava ukioq ataaseq qaangiummata, ukioq taanna assammiortaaratta decembarimi katippugut. 2017-imi. 17-imi. Aap. Qanga anguteqatissinnoortuullusi paasivisiuk? Inunnguutsinni immaqa uanga malugeqqaarsimanngilara, taava 14 missaani ukioqarlunga aatsaat iluamik paasivara inoqartoq anguteqatiminersinnaasumik. Taava tassanngaanniit misilittaanneq aallartippoq. Tassa. Meeraallungali ilisimavara taanna. Annertuumik maluginiarnikuunngikkaluarlunga kisianni peroriartorneq malittaralugu ilumut suiaqatinnoortuullunga qulakkeerpara. Aappariileqqaarnissinni inuiaqatigiit qanoq isigisarpaasi? Qanoq qisuariartoqartarpa? Assigiinngitsorujussuupput, ilai nuanningaarissumik oqartut, ilai Biibilimut allasimasut uniorlugit inuuvusi. Soorlu tamakku oqaatsiartarpagut. Kisianni nuannarisarparput pisuttuartilluta tasiortuartaratta pisukaangatta aqqusinikkut. Tasiorluta ingerlarusaarnitsinni illartarpugut ilaanni, biilertut ilaanni niaqquit kaajallallutik imaattoq marsertaramik. Ilaallu rundkørselimi kaajallaqqittut marsernermik. Taava qanoq qisuariartarpisi taamaattoqaraanni? Nuannariinnartarpugut annerusumik. Soqutigineqarluta paasiinnartarparput aamma alutorineqarluta. Aap. Ilaquttassinni kammalaatissinni qanoq tapersersorneqartigivisi? Tapersersornilerujussuuvugut, taama oqarsinnaavugut. Imanna toqqaannavissumik ajattugaanngilagut aamma misiginikuunngilara uanga nammineq inuttut ajattorneqarneq ilaquttanni qaninnerpaanik. Akuerisaaneq, tapersersorneqarneq taavalu aappaqalinngikallarama aappartaarnissanni qaqugu aappartaassagavit. Apeqqutit tamakku nuannersut pisarput. Katinnikuuvusi, katinnissassinnut aalajangerniarneq qanoq issimava? Tassa oqaloqatigiissutigerujoortarnikuugatsigu. Uanilu sukkasuumik pileriasaarnera siunertaanngikkaluarpoq ilinniartuulluta uani assammiortaratta. Ilinniarnerput naammassinissaanut eqqarsaatiginikuuarput katinnissarput. Ja, utaqqisinnaajunnarama. Utaqqisinnaannginnama aperinikuuara katikut sunneraanga juullikkunni. Qanoq taamatut aperineri, immikkut aamma oqaluttuassartaqarpoq, qanoq katikkumaviuk? Katikkumanikuuara digitaliusumik atuarnerani. Messengerikkut aperalugu. Allanut eqqumiikkunartorujussuuvoq kisianni taama immikkuullarinnera nuannequtaaginnarpoq tassani. Qanoq taama illit misigivit taamani? Taamani atuarnitta nalaani pauserluta Messengerimik allagarsiamik sunaaffa uiga aperisoq katikkumallunga. Atuaqatinnut mobiilera tunniuppaa, haa. Taava atuaqatimut. Uaa, nilliarsuarluta nuannattut, ilaa apersoq sunaana, sunaana. Uagut katikkumagaat Messengerikkut nuannattut. Uanga imaallunga pikkunaangaarama taama aperitilluni kisianni naggataani akuersigama. Akueralugu allaffigaara. Taava soraarninni angerlamut ingerlalinni katinnissarput tamaat qaratsani piareersarlugu aallartippara. Nuann. Taava katinnersi qanoq oqaluttuassartaqarpa, ulloq qanoq ingerlava? Tassa ullaakkut uanga Arnarsianukarpunga, Arnarsiamik eqquttussaammanga, taava ikinngutaat eqquttussaammagu aavaa. Immikkuulerpugut oqaluffiliarnissaata tungaanut. Taava oqaluffimmut siulliulluni iserpoq uiga, uanga kingulliullunga iserlunga. Nuannersorujussuarmik katinnerput ulloq ingerlavoq, sekundit allaanngillat sukkasoorujussuarmik ingerlasut. Pussunerinnaavoq ulloq, misinnanngilaq katinnerput ullorsiornerani. Takorloornikuuisiuk taamatut katikkumaarlusi tassami anguteqatissinni? Takorluugarisarnikuuara. Ilumoortunngornissaa una ilimagivallaarnikuunngikkaluarpara peroriartorninni. Soormita? Ajornarnikorujussuugami uani suiaqatima inoortut isigineqarnera ajornarsinnaasarnikuugami. Kisianni qujanartumik ukiut kingulliit 20 ingerlaneranni sukkasoorujussuarmik akuerinninneq asanninneq taanna aamma ikittuinnaanngitsugut maluginiarneqarsinnaagami. Aamma qujanavissumik oqaluffimmik katissinnaaneq akuerineqarnikuuvoq. Illimmi Kai Peter, takorloornikuuiuk? Takorloornikuuara kisianni aamma soorunami oqarneratut qularnikuullunga ilumut naapitsivissanerlunga nunatsinni kalaaleqatinik katissanerlunga. Isertortut aammalu suli saqqumminngitsut imaat eqqarsaatigalugit naapitsivinnissara ilumut asasavinnik. Kisianni piviusunngorpoq uiga naapinneratigut. Aap. Oqaloqatigeqqissaagut massakkut avannarpartilaassaagut. Tassa inuit tamatta assigiinngitsuuvugut, taamatuttaaq aamma inuit tamatta nuannarisagut allaallutik. Qeqertarsuarmi innuttaasut ilaat suiaaqatiminik Aappalik pulaarparput. Una arnaq Qeqertarsuarmiu 51-inik ukiulik qallunaamik ataataqarpoq kalaallimillu anaanaqarluni. Erneqarpoq arnaqamminillu aappaqarluni. Eqqaamasaqartaleramili arnaqatiminik soqutigisaqartuulluni maluginialersimallugu. Soorlu immaqa assersuutigisinnaavara fjernsynikkoortoqaraangat angutit pinnersut, arnat pinnarisakka. Tamaasa nuannaralugit malugisarnikuuara. Aappanilu Esther ukioq 1989-imi qanillivillutik siullermik naapipput. 88-imi takusaqattaalaariarluta. Tassa imaappoq ukiut 33-assaannut ingerlavugut. Ukioq 2016 aprilip aallaqqaataani nunatsinni suiaaqatigiit oqaluffimmi katissinnaalerput. Tamanna Inkap katissimanngikkaluarlutik nuannaarutigivaa. Asanninneq asanninnerummat suiaaqatigiikkaanni suiaaqatigiinngikkaanni ajunngilaq. Upperisatsinni aamma asanninneq, tullimullu asanninneq pingaarnerpaajugami. Nuannaartorujunikuuvunga. Inkap suiaaqatiminoortuunermi qangaaniilli allanut takutinnissaa oqimaatsutut misigisarsimanngilaa. Kisianni nalunngilara inuppassuit, immaqa inuit allat eqqarsarnissaat eqqarsaatiginerullugu immaqa oqartarneratuut Skaaviup iluaniittorpassuunikuusoraakka. Kisianni ulluni makkunani immaqa nuisartut amerliartortillugit immaqa aamma inuit taamaattut taamatut taasaratsigit. Soorlu sapiilliartorlutillu ammaakkiartortut. Arnaqatiminillu aappaqartarnini pillugu aporfiusinnaasunik misigisaqarnikuunngilaq. Kisianni maluginiagaqartarpoq. Angutit soorlu ajorineqarnerusartut. Arnanut naleqqiullugit. Naluara soorlu taamaattoqarnersoq. Kisianni uanga imatut aporfilersorneqarlunga misiginikuunngilanga. Aamma kinaanera ataqqisuugakku qangali. Qanoq ittuussuseralu. Qangaanerusoq kalaallit inoqqaallu allat upperisamut allamut pinngikkallaramik namminermisut inuusut qummut isigineqartarsimasut Inkap ilisimavaa. Imanna taallugu inummi ataatsimi marlunnik tarnillit. Arnat suliassaanni, angutit suliassaanni tamani suliaqarsinnaasut. Allanit allatut isigineqarneq Inkap misiginikuunngikkaluarlugu allat allatut pilersarneri ima eqqaasinnaavai. Soorlu arnat paasigunikku suiaaqatiminoortuuneq. Eqqarsartarpasikkamik, naa, taava immaqa uanga aamma soqutigissuaanga. Uffa taamanna misiginngivilluta. Ila. Allatulli nalinginnaasutulli nuannarisaqartaratta. Suiaaqatiminnik nuannarisaqaraluarlutik ingerlariaqqinneq ajulersimasut kinaanertik ataqqissagaat Inkap siunnersuutigivaa taavalu. Imminnut upperalutik tatigalutik. Kammalaativiit ilumoortut alarnavianngillat ilumoorsimagunik. Kammalaataasaagunik alassaqqaarput immaqa tassa. Kisianni kinaanertik nassatarissuaq ataqqillugu atorlugu. Ataasiinnarmik inuuneqarpugut. Atorluagassarput tamatta. Aporfilersorata. Unnukkorsiornianngilaq. Sutussuugamiuk? Tassa nalunartoq. Oqaami. Silaanna. Imerluaannassaaq. Kaj Peter Poullu, takoqqammerparput ilanngutassiami angutit, oqartoq, angutit ajorineqarnerusartut nammineq maluginiarsimallugu. Arlaatigut ilumoortortaqarpa? Uanga nammineq inuttut malugisanni taamaapput aamma, isigisannilu. Arnat akueriaarneqarnerusarput arnaqatigiit. Taava anguteqatigiit illuatungilersorneqarnerusarlutik. Eqqarsaatiginikuuisiuk sooq taamaannersoq? Immaqa naluara qanoq akissallugu taanna, kisianni immaqa angut forbilliuvoq ilaqutariinni siuttussatut, taamaattumik taanna immaqa peqqutaasinnaavoq. Illimmi Poul, qanoq eqqarsarpit? Tassa assigiinngitsorpassuarnik eqqarsaatersorfigisarnikuuara suna peqqutaasarnersoq, aamma uani eqqortortaqarami arnat akuerineqarnerusut uani eqqarsaatigalugu seksualiseerneqarnera annertuneqarujussuugami. Sulilu aamma ullumikkut taamaassinnaasarluni aamma imaassinnaavoq aamma taanna peqqutaaseqqataasinnaasoq. Angutit akuerineqannginnerat taanna ajornarnerulaarnerat aamma peqqutaaqataasinnaavoq taakkua inerniliisareernikuunermut tunngasunut. Taava aappariilerassi kammalaatisi allanngorpat? Naa. Nuannaaginnarpoq aamma ilaquttatut maannakkut inooqatigivugut. Ilaquttasimi? Aamma taamatulli. Asannittorujuupput tamarmik. Tapersersuillutillu. Qujanarmi. John Peter, suiaaqatimiinneq aappaqartartut inuiaqatigiinniit isigineqarnerat ukiut ingerlanerini allanngoriartorsimanersoq qanoq maluginiarnikuuiuk illit? Tassami inuusuttuullunga 70-ikkunni soorunami taamatut suiaaqatimiinnertut angutit imaluunniit arnat immaqa sakkortuumik paqummigineqartarput. Maannakkut kisianni nalitsinni isiginnittariaaseq allanngoriartorpoq. Kisianni oqarnerattuut angutit taamatut isigineqarnerat suli misinnarpoq soorunami eqqumiitsutut isigineqartartut sanilliullugu arnat soorlu akuersaarneqarnerorpasillutik. Kisianni soorunami soorluuna assiliaq allanngoriartortoq ataani innuttaaqqataasut immaqa amerlasuut soorunami akuersiartorput. Oqaloqatigiittarfissinnimi taamaattunik saaffiginnittoqartarpa pisariaqartitsisuni? Taanna uanga siumornikuunngilara suli. Kisianni tassa orniguttartut imaattuunerusarput tassa oqaasinnguinissamik ilaanni sivisoorujussuarmik eqqarsaatigisimallugu takkunnissartik taavalu alloriarnissartik taanna sapertutut illugu isertarput. Taavalu ilai aallaqqaammut tusarnaaqqaarsinnaasarput sivisuumik. Taava ilai kisianni soorlu ingerlaannaq misigissutsitik taakkua oqimaatsut annissorlertarpaat. Taavalu maannakkut oqaloqatigiiffimmi soorunami taakkua misiginikuusagut misilittakkagullu tunngavigalugit tassa akioqatigiittarpugut soorlu imatut arlaatigut siunnersoqatigiilluta oqalliffiummammi angutit oqalliffiat. Taamaasilluta immaqa oqililaarsimalluta tarnikkut timikkullu pisarpugut. Sinerissamiimmi saaffigineqartarpisi immaqa nalunngilisiuk taamaattumik angutinut oqalliffik? Tassa imaattoq. Oqaloqatigiittarfeqarnersoq. Saaffiginnittoqarneq ajorpoq kisianni Facebookimi imaattoq nittartagaqarpugut aamma tassani Nuummi angutit oqaloqatigiiffiat. Taavalu aamma nunatsinni angutit oqaloqatigiiffiat aamma Facebookimiippoq. Sinerissami taassuma siuttuunikuusatta sineriammi pilersitsiortornikuuvoq angutit oqaloqatigiiffiinik. Immaqa maannakkut ingerlasoqarpoq. Taannartaa uanga maannakkut ilisimannginnakku akisinnaanngilara kisianni ingerlasoqarsoraara suli illoqarfinni avannaani Kujataanilu. Karl Peter Paulilu, qanoruna pingaaruteqartigisoq taamatut kinaanarmik akuerineqarnissaq avatangiisininngaanniit? Immaqa pingaartuuvoq avatangiisimi akuerineqarluni inooqataaniaraanni, akuerineqarluni inooqataassagaanni, nukinnik atuisariaqarfiginagu inuiaqatigiit akornanni pulaannavissinnaanissaq. Soorunami nassuerutigeqqaarneraniit uanga nammineq inuttut akerliliisut naammattoortarnikuullugit taava inuppassuit akornanniinnissaq soorunami nakernanngilaq, akuerineqartutut misigisimanngikkaanni. Maannakkut qujanartumik ammanerulernikuupput inuiaqatigiit aamma nuannarinnittut amerliartuinnavipput. Qujanarpoq taanna. Taavalu upperisarsiornikkut aamma ammaakkiartorneqarneq nunarsuarmilu tamarmi maannakkut siammariartorluni aamma ingerlalluni. Taanna qujanartorujussuuvoq. Qanoq kinguneqarsinnaagami taamatut akuerisaanani ajattorneqaannaavikkaanni? Uanga inuttut oqassaguma nammineerlunga. Akuerisaananga misigisimallunga inooqataasimasuuguma immaqa matugaluttuinnarsimassagaluarpunga. Aammalu inuiaqatigiinni akuunanga tunuarsimaartuussimassagaluarpunga. Siunissarmi qanoq takorloorpisiuk aappariittut? Assigiinngillat oqaluusereerujoortarparput. Assigiinngitsut soorlu. Meeravissiartaarnissaq soorlu eqqarsaatitsinniippoq. Ilaqutariiaqqatut meeraqarlusi inuulernissarsi takorloorparsi. Taava qassinik eqqarsaateqarpisi? Qulit sallaqi. Naluara. Kisitsisit suli amerlassusilinngilagut. Piareeqqavusi. Ja. Aqaguusinnaavoq. Ja. Pissanganaq. Tassa oqaloqatigiinnerput soqutiginaraluartoq taavalu aamma allarpassuarnik tikitassaqaraluaqaagut. Tamaanga naanialertussaassagatta qutsavigisariaqalerpassi. Tassa Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianniit John Peter Rasmussen Petrussen. Kiisalu aamma angutit katissimasut Kaj Peter aamma Poul A. Møller Heinrich, qujanaq pulaartorisinnaagassi. Qujanaq. Maanna ilanngutassiami takusassarput tassaavoq nukappiaqqatut inunngortoq maannali arnatut inuusoq. 32 ukioqarpunga. Qeqertarsuup tungaanut peroriartorpunga. Affarmik qallunaavunga, anaanaga kalaaliuvoq. Ulluinnarni massakkut meeraaqqerivikkut meeqqerivillu paarsisoq. Tassani eqqiaasuuvunga. Tuapaq Jensen Nuummi inigisaanut pulaarparput. Tuapaq nukappiaqqatut inunngorpoq. Aperaaralu Qeqertarsuatsiaani meeraanermini suut aqqusaartarsimanerai. Meeraaninni eqqaamasakka tassa annerpaapput, uanga nammineq qamuuna nuannarisakka, kammagerusutakka, arnat pisataanni tunngammata. Taava soorlu arnat suliassai, eqqiaanerit, kaagiliorniarnerit, ikiuunnerit, illulerinerit, paarsinerit meeqqanik. Tamakkua tassa nuannariuaannarsimavakka. Imminut misilittaraluarpara soorlu ilaanni nukappiaraannarnik ullumikkut ilaqassuunga, kisianni tassa pilertuaannarpara ulloq naanngitsoq niviarsiaqqat orneqqiinnartarpakka. Paasuusaartut, sorsuttuusaartut uannuunnginnamik. Tuapaq 2010 naasoq aalajangiuppaa arnat atisaanik ullut tamaasa atisaqartalernissi. Arnatut ullut tamaasa atisaqartalerneq inuunermik Tuapammut allanngortitsineruvoq pingaaruteqarluinnartoq. Oqiliallarujussuarneq, nuannaajummerneq, allaanngilarluunniit isigiseqqaammartut soorlu. Oqaasii taanna anikkakku tassa pikisalerniarpunga ullut tamaviisa. Allaanngilaq sunarujussuaq katallugu. Taava eqqissisutut, tuttutut aatsaat misigalunga. Tuttutut. Pilluarneq. Kakkissimassuarami. Ja, tassa ila imminut ataqqinerulerlunga, imminut naalaarnerusinnaanngorlunga, pilluaatikka suusut takusariaannanngorullugit, nuannersumik siunertaqarnissara oqinnerusumik ersarinnerulertutut ippoq pikisalerninniit, aalajangerninniit. Tuapaq Renemik kuissuteqarpoq arnatullu atigalersortarluni. Tuapaq aperaara inuit qanoq qisuariartarnersut. Soorunami amerlasuut paasigunikku angutaasunga. Tupassinnaapput ila, iisartaartorpit arlaannik suliaritinnikuuit taamaappit, taava oqartarpunga iisartaartarnikuunngilanga aamma timerivara tassa taanna allanngortikkusunngisara uanga. Imminut qanoq isigeqquit arnatut angutitut? Taanna apeqqut aamma amerlasooriaq tusartarpara. Taava inuit tamaasa oqarfigisarpakka, arnatut misigivunga, timera angutaavoq. Taava uanga oqarfigisinnaanngilakkit illit imatut taajussavarma. Illit nammineq aalajangissavat uanga qanoq isigivinga. Angutitut isigivinga immaqaluunniit arnatut isigivinga. Taava amerlanerpaat tassa nammineq aalajangertarpaat arnatut taajorlunga. Ja, aallakaatitsivitsinni pulaartugut nutaat tassaapput Tuapaq Jensen aamma arnaa Vila K. Motzfeldt tamassa. Tuapaq, ilanngutassiami ilisaritinneqareeravit ilisaritsissanngilatsigit. Kisianni Renemik ateqarsimagaluartutit oqaatigineqarpoq. Massakkut atit Tuapaq qanoq pinngorpa? Tassa Atera mellemnavnera meeraallunga nuannarineq ajorakku. Taava mellemnavnera taarsertikkusullugu saaffiginninnikuuvunga palaseqarfimmut allanngortikkusullugu. Taava taanna mellemnavnererusutara piginnginnamikku atiunani. Taava siunnersorpaanga kalaallit atiinik, atit aatsaat tusakkakka, aamma Tuapak aatsaat tassani tusarpara. Taava pileriunnaareerlunga ajunngsussaarpara mellemnavn allanngortinnissaa. Taava iteramajaasiit ullut ilaanni tassa qamaniilersimavoq Tuapamik ateqarusulerlunga. Taava ativiga taanna kuissutiga atima akornanniitilerlugu. Aap. Pingaartissimaviuk atit allanngortissallugu? Takorluugarinikuunngilara imatut annerusumik. Taava kisianni tassanngaannaraat takkunnikuuvoq taanna atera siulleq Tuapanngortikkusullugu. Soormita? Immaqa taanna mellemnavnerinikuusara peerusunnermik, taava kisianni tassa spontaniusarnermik iterpunga taamaallunga imatut imaattornikuunngilara, eqqarsaatigerujussuarnikuunngilara atera allanngortissallugu. Aap. Mellemnavni taanna qanoq innikuugami? Ludvig. Aap. Aap. Okay. Taava nuannariga, meeraallungalu tassa nuanniigisara. Aap. Aap. Meeraallutit nukappiaqqaniit allaniit allaanerullutit qanga paasiviuk? Immaqa tassa silattoqqaarninni paasilerpara inersimasunut soorlu oqarfigineqartarnera, taakkua nukappiaqqat pinnguarinngilai aajuku nukappiaraqatitit, tassanngaanniit paasiartorpara ilaa nammineq uanga allaanerussuteqarsimallunga meeraqatinninngaanniit. Eqqaamaqqissaarpiuk qangarpiaq soorlu taamatut eqqarsarlutit susoqarmat? Eqqaamaqqeqqissaanngilara qangarpiaanersoq. Kisianni tassa ilimagisarpara børnehave nalaani silattuaqillattaalernerup nalaani taamatut imminut allaanerullunga. Allaaneruneri qanoq meeraaninnut inuusuttuuninnullu arlaatigut sunniuteqarnikuua? Tassa meeraallunga soorunami ilaa takussaavallaanngillat, taava qinngasaartinnerit meeraqatiminngaanniit tamakku misiginikuuakka. Aamma inersimasunngorlunga imaluunniit perorlunga inuusuttuaranngorama aamma tassa taamatut ilaa inuusuttuaraqatikka immaqaluunniit avataaniit allat isigisut nalusakka, arnaasaq taamatut taaguisusut tamarmik aqqusaarnikuuakka. Qanoq ippa taamatut pineqartarnikuulluni? Taamanikkut utissaguma matoqqanarpoq, imminut tatiginanngilaq, apeqqusersueqqajaanarpoq, inuit allat isumaaneeqqajaanarpoq, imminut uanga isumanniinnanga. Uterfigeqqissavakka. Villa, illit Tuapaap nukappiaqqaniit allaniit allaanerunera qanga malugeqqaarpiuk? Oqarsinnaavunga immaqa anisilerakku. Imatut eqqarsarnikuugama qanortoq-una niviarsiaraali. Ilaa tassunga pisoortarpunga, imaanngilaq pinerit tamaasa. Kisianni imaat allilermat ingerlaannaavillunga paasivara, malugivara nukappiaqqat akornanniitiginngitsoq, niviarsiaq akornanneerulortoq. Niviarsiaraannaavissiuk akornanni. Uanga kimmikkaakka qasseriarlugu anisarput atorlugu ilaanni telefoni sianertarpoq. Aajuna kimmikkaarsualerluni aqqusinik ingerlaarpoq. Ilaa tamakkua. Tassa maluginikuuara qangali qangarsuarli. Aap. Allaaneruneq malugeqqaarakku qanoq eqqarsarpit? Taava ulluinnarivara qanoruna. Imatut itisoorsuarmik eqqarsaatiginikuunngilara, ulluinnarivara. Tassa imaappoq annerinngilat immaqaluunniit. Immaqa eqqarsaatinik kisiat qaqutigoortumik immaqa eqqarsarsinnaasarpunga inersimalermat, aappartaarluni taama inequnartigisoq meerartaarneq qanoruna ilaa. Soorlu tamakkua soorlu tassami anaanaalluni aamma taamaannarpoq. Kisianni ulluinnaraara aamma annerinngilara. Arlaannimmi iliuuseqarpit paaseqqaarakku? Nammineerluni sianerfigivaanga, oqarfigivaanga anaana, taartorsuarminngaanniit sianerpunga oqaasissaqarama. Taava pilerpara soormi aamma taartorsuarminngaanniit toqqorlutik soormi aamma sianerpunga. Aa, kanngiakka oqaasissara. Taava pilerpara Mikito suunna ila. Anaana oqarneq pilerpoq minutsialussuit. Taava oqarpoq anaana maligivara anguteqatinoortuullunga. Taava ingerlaannavillunga oqarfigivara, nalunngilara, qangali uanga nalunngereerakku, ajunngilaq tassa illit inuunerit. Qanoq taamani anaanannut oqaluttuaravit? Qanoq misigivit? Qanoq eqqaamaviuk? Tassa soorunami ilaa sianeqqaarama annilaangavunga, eqqarsarpunga immaqa ajorissavaa, eqqarsaaterpassuit assigiinngitsussarsuapput. Taava kisianni annikkakku oqaasinngorlugu ingerlaannarlu akuerimmanga nuannaajallallungalu tuppunga nunamut soorlu allaanngilaq suna qamani eqqissiviittorujussuaq tammarluni. Villa, illit angajoqqaat taamatut nukappiaraateqarluni kingornalu arnatut pikisalertumik erneqalerluni, taava qanoq ippa kingorna? Pikisaleqqaarmat. Asulumi taamanikkut ima 60, qanoq kimmikkaanni pisisimagama kimmippalussuaq, kimmippalussuaq, sulereerluni iserinni, angerlarsimaffimmi aatsaat arnatut atisalersortarama aallaqqaammut silamiunngitsoq. Taava kimmippalussuaq, kimmippalussuaq taanna qoqiannginnaqqaarnikuuvoq, taava oqarfiginikuuara Mikitu imatorsuaq kimmippalukkunik ilaanni toqquutipajaartarparput kimminik taakkuninnga, kimmilinnik. Kisianni tassa akuerivarput tamatta ilaqutariilluta akuerivarput. Ilanngivisa qanigisatta, soorunami taama ila ajoriusakkaluarpara kisianni imatut ajorineqanngilaq, tamatta akuerinikuuarput aamma ulluinnarerulaarparput maannakkut. Jaa. Tuapa taamani taava oqarpoq anaanat illup iluani taamaallaat arnatut atikkersortarsimasutit. Qanoq taava silami qanoq Siullermik tassa, takutinnissat? Siullermik eqqarsartarpunga tassa aniguma, takuneqaruma uparuartugaallunga pissuunga. Taava kisianni qatanngutiga ilagalugu kammalaatitsinnut pulaarialeraangat immaqa unnukkut weekendini. Taava pikikujullunga tassa anisarpunga sila taarsisseqqaalaarlugu. Taava kisianni imaattoq. Taanna soorunami ila tapersersorneqarama sapiissusera aamma saqqummeriartoq tapersersorneqarnera ilutigalugu. Qanoq misiginarpa taamatut? Saperunnaarlugu. Iluartorujussuuvoq, iluallattorujussuuvoq. Nammineq uanga imminut tassami eqqarsaatiginerullunga uanga nuannarisakka uanga inuunera, allat inuuneraniikkunnaarluni oqittorujussuuvoq aamma nuannerpoq. Villa, isiginnaartoqarsinnaammat angajoqqaanik meeralinnik Tuapattut ittunik. Sulili immaqa ammasumik immaqa oqaloqatigiissutigisimanngikkaat. Taakkununnga qanoq siunnersuisinnaavit immaqaluunniit oqarusussagaluarpit, illit aqqusaarnikuusatit eqqarsaatigalugu? Ja, imaattoq. Oqarusussinnaavunga meeraq niviarsiaraappat nukappiaraappalluunniit angajoqqaajulluni paasillugu soorlu nukappiaraq niviarsiaqqat pissusilik killormullu. Allamik periarfissaqanngilagut akueralugu. Akuerigaanni namminermut oqiliallannarpoq, soorunami aamma pisamut, tassami taamaattumut meeqqamut oqiliallannartarpoq. Ilanngivik malinnartaramik akuerineqarnatik nakkaateruloortartut. Isigisarpakka aamma takusarpakka. Imatut uanga oqaasertalerserneq ajorpakka kisianni malinnartarpoq taamaattoqartartoq. Taamaattumik moderniuvoq maannakkut inuuneq qanorluunniit aterimagaanni. Tuapak, uterfigeqqeriaratsigu illit taamatut arnatut pikisalernerit. Inuit takugaangamik taava qanoq qisuariartarpat? Ukioq siulleq pikisaleqqaarama tassa aalajangerlunga pikiuaannalerniarlunga. Amerlanerpaarpaat nuannaarput, oqarfigivaanga ammartut iluaallat, takullugit iluaallat imaakkujukkunnaartutit. Taava soorunami aamma inoqarpoq, nalugaannga, uanga aamma nalugikka, immaqa tusarsimallugu pikisarput una taava tusagiasaarisut, akerartuutikujuit tamakkua. Kisianni taava nammineq sapiissusernik uanga sapiillisaarlunga oqarfigisalerakkit naggataani allamik qiviarsinnaavutit, sila angeqaaq, uanga isigisariaqanngilarma nuannarinngikkumma, uanga illit uparuartoornavianngilakkit. Taava taamaalillutik 2011 iluani taakku misigeriarlugit maannakkumut tassa nuannersuinnaapput annerusumik. Taava taamatut tusagiasaarneqaraangavit taamanikkut suusarpat soorlu? Soorlu humorsuaq arnaasa suut aamma pikivit angutaavutit, angutit atisaanik atiniaq sukujuararpassuupput. Taava kisianni tamakkua ilaat taassuma paasivara naggataatigut taassuma oqaluttup nammineq uanga piginngisakka. Taava inuunerit eqqarsaatigalugu siunissaq qanoq takorloorpiuk? Tassa nuannarisakka aallutiinnarniarpakka, pikisarnerit ingerlatiinnarniarpara. Taamaallaat immaqa ernumaginerpaavara angusisarpallaarlunga ilaa ugguuna mittarfittaarnissara. Taava tassa pikisarnerit ingerlatiinnassavara. Aa. Ja. Illimmi Vila anaanatut Tuapap siunissaa qanoq takorloorpiuk? Takorloortarpiuk? Neriuutigisiuaannarpakka meeqqakka tamarmik nuannaarlutik, asannerujoorlutik ineqatimik akornanniissasoq aamma mikitut taamaatsiigami, meeqqakka qujanartumik taamaatsiigamik. Immaqa. Ajunngitsumik soorunami kissaatsiuaannaavippara. Aamma qanorluunniit iligaangami saaffigiuaannartaraminnga tamarmik aamma mikitut. Aap. Tassa aallakaatitsineq naanialissavarput, pulaartuut kingulliit tassaapput suiaaqatiminoortartoq aamma arnatut pikisartoq Tuapak Jensen, aamma taassuma anaanaa Vila K. Motzfeldt, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq. Aallakaatitsinerput aallartimmat pulaartoraagut Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianneersoq John Peter Rasmussen Petrussen aamma aappariit katisimasut Kaj Peter aamma Poul A. Møller Heinrich, taakkulu aamma qutsavigaagut. Sisamanngorpat aallakaatitsinissami sammineqartussat ilagissavaat nuannisarfik Paamiut, taakkumi MIO-p ukiumoortumik nersornaasiuttagaannik nersornaaserneqaqqammerput. Taassuma saniatigut aamma guitarertartoq Mala takusaqarfigiumaarparput. Isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.